Dilas ni rohanami paribanmu. Sawati si dohonok kuate pariban. Yaholeli molo diulau ni namarata. Ho raja doho. Alai molo diulau ni tapu bolon. Ho parkelengo doho. Alani pariban. Alaneng barko yang mahami di son. Akka dongamu paribanmu. Parmusinami. Gawe man. Molo paribakon nomor sada. Alai nu 2 minggu nai gabe putasap 100. Dapat roham do nai parmusinami. Dapat tulang. Dohot Kalimantani, Kalimantani. Asa sali goyang. Allah tulang. Maju Bang Bro. Kabar tinggi. Molona merah lu sudah lanjut terus. Boti Bang Bro. Maula tema di kamuna raja nami dinaro kamu marmeme tu kami pergeleng kamuna marga Tanjung. Tang tarbalo sami holan hauta molati do dar prasatami tu kamuna raja ni hula-hula nami do hula-hula ni hula-hula nami. Asa jumpa songon hata ni situ tuan nama dokon. Asa dekke ni salia tinu horma di lapo. Horas matung raja ni hula-hula nami di nama ngalian. Songon ni kami pergeleng kamuna di nama. Tak geser soti per 3-3 ulang rotu dalan saja kendarani. Buah Bang Bro.
Hasahatan nih, mau kayak raja nami. Kami memang itu. Gabe. Jadi do suruh tak. Jadi dia mau bermusik nami. Asal nasi do. Di hamil mar pasilianan holong tu par raja di pergelengan nami marga Tanjung. Tina humual tio binang tuhan panuhatan beda mau masih tio. Las baru masuk hasahatan. Mangulut negrona kami manunomu saluran raja ni hula-hula nami. Badamang matong godang panomu-nomu ni.
jojomu tu hami. Luhuna hula-hulamu. Siang gijang satu tor satu gijang. Jadi emang baru tok songono peperonami. Marbabaina mamu. Ide pahora tekina. Jadi adong go terbuani na tulanguna kiningan. Songo boraspir. Songo silasi rohanami. Imana mangolopon ulamuna apala sitikion. Jadi asadoho nama songo katanina tua-tua. Pirmain na poki balu-balu pasalungan. Sa pirma todimu luju-luju maka pasamotan. Matutu. Jadi emang baru kami si sadahata mahami si taringot boraspir. Jadi pasatama mabartikan ojo tu berkasihan. Soalnya nang di helaku bapak ni si Jasper. Dia pada tikion pabon nami do lungun ni rohan nami amang. Jongjok kami di son adong do tanyang nami hutuhani lau hamu. Dia pada tikion jonok do unak kujoho tangis itu sahudok kataku. Jonok do itu jonok do hela hutani simbatuam. Ya, alai rodo nasida. Alai dang sanggup majongjongi ulau dia pada tikion, ulau nemang borukon. Jalom matong pangidon nami hutuhani di hamuna dua. Asa marlungum ma roham. Jadi pangiduaku tuho itu doho tuho hela. Asa parrohahon ulau niang gimon. Hamudo siahan. Alai pada tikion ulau niang gibon na mardalan adopan nami. Di tungborak pehatakon. Tungborak pehatakon. Molo adong nahurangmu adong nasotukmu hela roho tu hami tu simatuam asaboy hami rak manortor dohot tamu marsugot. Gabe ma akana ulam boru. Songoni nang ho hela. Molo adong nahurangmu gajang mamurni hala amang boru si tajung. Jalo hepeng ni amang boru gudang do hepeng ni si amang boru si tajuk ku boto hami. Songoni majot ho hela boru hasian mudur mahamu. Dapat lalu sam jodoh sia lusan. Nya nanggo taringot di hatani boraspir nunga di pasahat nak kaning sian haha hula-hula nami. Bola hata nami si tolo pinauli mahami amang boru. Hatani rajani hula-hula haha nami matong hatani boraspir siak kami siahan. Soni mamang boru. Matutu. Nang hami petutong di dapot tamu na tutong di bagasan hai pason. Marlas ni rohay di bagasan sadarion imani na manjalo pasu-pasu pardo kasaripion. Yang nakon nami maburu muna di bagasan sadarion di bagas joroi marhite-hite na posonay. Las di waka muna mamsay raja ni hula-hula nami saluhut nang songon pung nami saluhut nang ima bora si pirniton dito kami. Sa jumpa songon nata di situa-tua naman dokon sa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma tututot di nami di nama jalo. So lam tugada nama di rajai di nama ngalian. Matutu. Asa bagot na mahal to ne dagatan di Rubian. Horas mahami na majalo di tabi di batama di hamuna sikat na mangalian sibuko ti mahami raja ni hula-hula nami susuk dialap si madogot tinaruho sigotari nang sahudok nunga di boto nang ronami parsompa susah raja ni hula-hula nami las di soma pasaton nami bual tiwo badama magodang sopai asa husol pahami saluna raja ni hula-hula nami.
Hami udurani hula-hulamu. Takas memang di boto hamu. Hami ngaloja marai turun. Dalani hami madabato kamu di situ. Jadi itu memang baru naburju. Dia mulai tahu kami doi. Asa dohona ma song kata ni nama tuai. Tipatiko kuzur mana ijulu ni tabian. Udia pi hamu mangalaka. Hamu nalu na paparani amang baru nami. Usima dapatan nak kabar saulian. Matutu. Semanang-manang masa kami amang baru. Tema amang baru naburju. Gabe. Kami mau latih do na reong-reong ipinga pasu. Hula-hula na burju na gir-gir mama asu. Jadi hatani na matiuro namang baru nama dokon ada silupa garong dua silupa uri. Mau letung amang baru nami ope di persata nami. Nak sudah mami taruli. Gabe. Jadi dole ma Raja amang nami baru gabe. nami. Doho bere nami. Ido. Permusik nami. Gabe tulang nabur juga be. Nengona kami marmeme bere nami do ibe bere nami. Asabe kamu ma pastor na bartusi. Gasang dari kau, lawa yang luarga, boleh hidupku berada, asari aku dengan kekeraga. Hari marga mau itu, ayo ruah naga, kita pasalin yang narara, ayo ruah naga. Sifat kulihatkan hari-hari waktu dari honau bernasuraga. Dia itu kuliah urotu, dapat terkonto asal makasita bersita jaga. Sirup marga, Siap taruh
rogo satu dari dan dua karo Osaro hari dari dan dua euro Tiap karo perjalanan dua karo Osaro hari dari dan dua euro Tiap karo perjalanan dua karo
Gabi raja nami, raja ni hula-hula nami. Songola sirohan nami mangolopon ula muna ditikyon. Aronggo dile kami saotik ringgi situ suara. Songo dalan nami marmeme beredo buru namion. Jadi songo nima amang buru na burju. Gabi. Mulutung pesongani na boy terpasat tanami. Gomo sudah kami martami yang utu atari bata. Asalam ditabay hamu pasu-pasu na hujulan nyaron. Matutu. Asan ako kamu duluk dapotan papagan alama. Tua tuturuan dapot mulai tiyo. Jadi hatan ini matuan nama dok citi tigo pagolang-golang pangrahuna. Otik susadia na boy terpasat tanami. Ima songon memenami. Tu geleng namion, hamu pergelengan nami. Saya di Batama, mana bayi pasu-pasuna. Matutu. Si monang-monang mamang baru. Maulah tema di asa jumpa songan hata di situ tua nama dokon. Asa dekeni saya lihat ini hormat di lapo. Horas masa hulu raja di hula-hula nami di nama alian. Songan ini kami pergelengan muna marga Tanjung di nama Jalo. Si bobo ti mahami amang raja nami, raja di hula-hula nami. Gabe mam, hata nena matua nama dokon tinahum wal tio bina kepenuhatan. Baik kamu masih tiyo. Mas baru muda asal. Saat disuruh kai saat ma aku bertiada. Horas ma tutu. Horas. Kupasa tami ma, mi pasahato sobani ada sobani hum nami. Marhite-hite ima tudu-tudu ni si pangaron. Tung songoro penaboy terpasa tami raja ni hula-hula nami saluna. Dang nama kulit kami pergeleng muna marga Tanjung. Tung pemakuli irajarai. Lam tugadana manay hulit nami asadong dalan nami pasangap po tujulan naron. Ulan na huli ulaw na dengan pasangap po raja na. Asa jumpa songan hata ni situa-tua nama dokon. Asa sititip masih gopa-golang-golang melangguna. Tung rope soban ada soban hum nami pasangap po raja ni hula-hula nami marga tapupulon. Asiro hari tu atas saya digohi ma pasu-pasuna. Asa sa di Solo ma satu boten tog ho may dirong ribuan. Sahak may taloy mangulu gabi matok kita jala horas. Jala salut na mahita di ramoti Tuhan. Iya horas ma. Jarang mata jalang ma. Jalo pasu-pasu pardonga sarupeon sia tuhata marhiti-hiti na posona. Amang buru dison rodohami. Songon silas ni rohanami madapotok kamu. Disokubo kami do dek simudurudur dek kelas. Dek sahat. Tami yang nami mau namang buru. Zona bang. Anggiat mangudur honana mau mangudur boru. Idani unang itaru isa saya estafet kembali estafet. Di iboto nami do hotline nami. Asa dek sahat mau asa anggiat sahat akenau di saat nadenggan. Dia mau raja ni perkelengon nami. Amang buru. Mau tung songonope. Las marohan perdagingon las marohan pertoldiam muna. Titina-tina bahudung malas di rumah tung songonope dapat terpatu pahami. Tuhat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Jalan masih dah. Tayo magtuhamu dekke si muduruduron do dekke tiyo dekke sahat asa magudur pom nauli magudur pom Bekamu Joson. magudur pom anak do magudur pom boru asa ko on mason di tua-tua sa di Solo sa umurtian 300 to ma di rondang di bulan sa tami dekke si muduruduron bere Sesa mau tupang kebian satu perhorasa totong ma di ramoti Tuhan. Ngoliat. Sonata ni situa-tua nama dokon daulat di Sipanganon. Asa Jadi, titik masih gopang golang-golang Roda Amisona Mangboru. Tu songoro Bere. di Sipanganon raja nami. Tamu Asiro baru. hari tu hatta sedegohi madia Buan. kapasu-pasuna. Deke si mudurudur. Deke tio. Doho idan alas. Pita-pita nami mau tamatari bata. Setio ma olak nion ayat tahomu. Kudulu kamu dapatan papagan alomak. Utaruan dapatan ayat natio. Jadi dohono nami masong katena tuai si titi si gopa golang-golang pangrauna. Otik susadi Lagi 5 naik 5 lagi. 5 dek kesah dek kesimur-muru. Saya di Batama namang goi pasu-pasuna. Mat. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila dia jatuh dan sampai terluka, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, sebab Tuhan
sinur maka pinahamuna holan hata malate doda boy terpasat tami iman dinamang rupi hami bonani hasuton asa jumpa songan hata ni situa nama dokon asa dekke ni salea tiga ni miak kaparlapo horas ma kamata raja inata soripada dinamang alian songon lima siak kami bonani hasuton dinamat jalo sibuk boti mahami anak ni Huriata nadong si pangcengkol di bagas stadion rodo hami sian Huria sian Kuangsing sian sektor 2 songonina sian Lubuk Kadis nang sian mahasiswa STR nang songoninon Huria setempat modok moliate di dengan dibahasa di Tuhan naung tapasaulio di bagas stadion boy dilihat Tuhan hita hai paso do hagogolas roha alani hami sian dongamuna parhalado sian Huria tu naung mencala pamasamasu per donga sarapion ima anak ni Huria ima anak pendita Tajung baik saya Tuhan ma nama semasu gabi keluarga na berbahagia nagabi setiruon di nahumaliang talumoi mema tau hasang apun di guarni Tuhan alani tetap komitmen boy mengikuti jejak ni bapak pendetaon asa gabi adongan non generasi penerus dok gati ni bapa di son di alani non asa unang gabi hita gabi anak na gabi boy nama bain langgar hatani di bata alai lamang ulahon nak kasangod dia malomo ni rohani di bata ima tapareyak alani non Renatus mengucapkan selamat berbahagia buat saudara kami Lilianto. Ingat Tuhan bahwa pernikahan bukanlah awal kebahagiaan. Pernikahan adalah awal perjuangan. Berjuanglah untuk mempertahankan pernikahanmu. Apapun yang terjadi, tetap hargai pasanganmu dan tetap serahkan segala sesuatunya kepada Tuhan. Tidak panjang yang saya sampaikan, ada sebagai ganti kado dari kami mahasiswi STTR yang akan kami berikan kepada saudara Lilianto, kiranya Tuhan yang memberkati. amin. Berikrar janji setia
marohani alang pandita nami doon sa kanima pengantin. Amang permusik kami. Gabi man. Dalam memahami doon hasuhuton. Kama musik nga setia-setia lah sampai mati. Gabe mang gabe. Malung sengawa Tuhan, Tuhan bila silang ambil, magido asiako, asiniro, dia Tuhan, darbana sona, soboti jono, dia sona, dia Tuhan, darbana sona. Songoni mama. Songoni jamita na mangulu tu kami terlumumi mabonan ni hasuton. Taru samuna saluhut na perhalu ni hura nami nang ruas ni huria. Asa buat kamu nama terlumumi ma yanakon nami dohok parwan nami. Asang giat tujulan naron. Tang yang nama ngulu mabuat kuah mamang. Gabi rumah tangga sitiron mayor na adupan di jolma. Terlumumi ma di adupan di debata. Laos di pasar tamuna si pasar tamuna. Ima dalam muna songon mangurupi kami bonan ni hasuton. Asa jumpa songon hatan di situ tua nama dokon. Asa bagot nama halto. Nanda gatam medi rugat. Horas matong perhalu ni huria nama lian songon di mahami di nama jalo. Nang songon di perhalu ni huria salut na. Adong doi pasar tami amang raja inang sori pada songon mual tio tu hamuna. Tu songon ni penal pasar tami. Las marhori daging las marhota di muna majalo siya kami sian bonan ni hasuton. Asa jumpa songon hatan di situ tua nama dokon. Asa si titip masih gopa golang bentang guna. Tu songon ni pena boi terpasar tami. Sirwani tu atas di guhima pasu-pasuna. Las pada Satu solu dari sahabat Datu mau berada Horas ma tutu Horas Sajo putamu jo inang permain. Iya. Tulhali butau. Unang mabiar hamuna. Ido. Au de king munan non. Molo tung dia niya salinai. Ido. Gomak mapatuluh halin gudang. Ida. Tuhamu namang buru nami na buru nami asa pasiko pamur. Asa taudu ti ulot. Asa taudu ti ulot ta. Udah ngisi may masuk puhado. Rodo ami siap punguan borbor na marata marsada narong di hutaon. Jadi tung songon tung nasoro pedeba. Ba las marwani ma budak na. Buti ma mauliate ma. Kami pedok do meras roha. Lau pasaton angkara dasarta. Hitar apa ini? Jala hitar nama jalo. Tuk sohod dia beno angkara dasar tahun. Doro masoro kena situ tua. Titi menati no paura ni barang raut na. Otik susah dia beda batu paun. Amat tadi batama yang orang kau pasang suna. Sidok buat imami. Luna. Dihita ima punguan di simatu pang rodo ame. Atung na sopi kape na hadir di son. Dus marhata di sini. Jadi manang songon anggaran natabain dus marhata deh. Songkatan si tua-tua, si titik ina siapa golang-golang pengarau. Otik susah dia, terus diruatai debatama manggoi pasu-pasuna. Jadi songon hamin di songon pungan parna, otik susah dia pe hamin nungain, nong isomba sudah ya bro. Jadi songon anggaran dan yang pasaton nami, na sesuai dengan kesepakatan tadi. Jadi otik susah dia penon anggaran non, saya gudang ma pinasuna. Jadi songon si titi masih gopa, golang-golang pengaruna. Debatado sila tua di saluna sudah mah tadi pasu-pasu. Ala narong do son na tawa buka si Juli ni akaina Juli pesta. Di son nga tertulis sudah anggaran na benga di son. Bolo hurang lobina no bolo tapa takasate. Jadi son hatan nama tua nama dokon si titi main nasi gopa hodong nai balas les ni rumah. Otik sosadia be si Juli na tapa bungu tua tade batama na manggogi pasu-pasuna. Songoni masih kami butima. Nakingan senariahe tonggo raja jam 2 tamar sipanganon. Ila kami waktu sampai jam 5. Jihami be unang menggugay ate. Naki kami menggugay hami. Menak do hami abang ate.
kedua lagu hampir bergoyang. Songoni manang anggar dasar tulang. Kita do manot tuhoni. Nasa dia tuk songoni pendoeng balas maruhata. Jadi pengantin. Orang menarik ko namang dah, dak tulang menarik. Bertang jawab pati. Unang alas siap pudak ko bilang lomo. Sakoro tagi aku nasa tulangnya. Perwaho na bang mete. Oke? Aman, sukses ate. Mantap. Jadi permusik nami. Ngatak kasih mereka menaking ate jam 3 kami ngakarejo sampai menaking sampai jam 2. Goting ngamohop, ngabar bekohanon. Jadi siapa malu pamujo do musik munai kamu jogo yang itu kipat jogo. Gabe emang gabe. Mantap jogo. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak kita dengan poso. Masalah kita, maluta. Masalah kita, mariaga. Kita goyang, merampung ibu kota. Mari bergoyang bersama memori musik. Bersama memori musik. Ikut bergoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Boleh sampai bertimbul. Boleh sampai bertimbul. Asik kau memang asik sambil bergoyang ini. Asik kopi. Boleh dong mari ini. Asik kopi. Boleh dong mari ini. Gabe ma asa martapuk ina napuran marbulung masih marlasuna
tuk songoni pe angkara dasar songoni masih juli-juli na boy terpasat nami dong asahu tamuna amat tadi batama nama kogi pasu-pasu. Emat betuk penaking rohami dang marhite musik ina rohami memerin ditiki mangidu hami masih pauli-uli kita ditiki. Gabi songoni mamolutuk pe langsung hugoko kami nong roh mahami alam memerin ditiki. Gabi amang gabi. Pasahat tamu joto namarat bor namarata pasahat tamu tu nasida. Songoni nang di Todi Bangarna, songoni nang di Simatupang, pasahat tamu tu nasida. Songoni nang di dia kena kisi jule-jule, parna seranai, pasahat tamu tu nasida. Pasahat musetesa. Toho matutu tarida hinaulina dia kadus nitahi, dinapatupa di hari-hari nok salpu. Omma perbueni di dus nitahi, hubere kami di ulas ni rohai. Marhiti terlumubima di punguan ni borbor na marata marsada buru bere-bere. Dang marnalo jahamu di nama donga tubuh pasahat tu silas ni roha marite ulau nungan akik sisada suto katali dugo hiamudo las ni rohai marhite siap punguani toho matutudis ni rohai lasoni nakisaton di Bangarna naksoni sian si Matupang naksilai sasibu saluhut na terlumubi di natutuan ni huta gabi emang gabi soni nang aka pungu-punguan mulai ati gudang madipasahat na saroha nami di saluhuna anggiak matutu di saluhuna di dos nitahi di las ni roha nong di patupa dia kaulau tari mangona saya marura marparbui metutu saya dong dia kaulau dihita tuari marsugut toho matar lumubi di natutua ni huta dohonon nami toho matutu hata tutua tinapul sama bakuru patigorod di bonana sisa dana sisa boru do hape hita di namar donga sahuta tuk pe asing-asing margana hutari dahami mah hutur hula ami di haulione alani yang giat matutu martangiang tu de banta siang giat tu arung lo do mereka mengkuton di lo de bata di las ni roha lasongoni saluhun na pinasahamu na tu hami marhite las ni roha hamolete honon nami metutu honon nami masongon hata situa tua bagot na marhal tu manianga tedung maramya horas mahami di hasuton nama jalon na pinasahamu na tuga dana me hamusika na mangalean langsongon ima di hamu di saludus lahi hupasahat tami nakisongon mualtio tuk pesongoni nakinaboy terpasahat tami tong maguhan nami hatane situ tua mana madokon sitini masih go pagolang-golang mang pangarahon tuk songoni peneng multino boy pasahat tami deba tama na manggohi pasu-pasu songoni meneraku si kopi di hamu madus nitahi sadama hamu namani kopi nata songoni ma sadama hita mangate mul na tiyo siya kamu muna nisuhut asa dohonon nami matong songano hatan nama tuay asa binanang itango karon at perlangan nilang liang horas mahami na majalo mul na tiyo siya kamu na nisuhut horas mana mu nama pasahat matutu pasahatan na mamangate gabe namay na roha may pasahatan na olo be kamu mamang iya saat disolu saya sahabat datua tiada horas ma tutu horas iya jadi bubu sinut tolong di dalan-dalan dia jarni holong ni anak kota gabe dengan mahita sadarion masih tadaan marliga-liga tutur mahita raja nami jala jumulu mahami madokon asa tinitip sanggar baik kuruhuruan sinukum marga asa binoto partituran adorak so dia lusi apar siduli nami hubabu hamima iya lata iya rabbanami rabbani stulubulun marga nami marga tapubulun marga ni rajai marga dia do raja nami gabe majalah horas raja nami ya hami pe pabun nami matutu marga nami ya hami marga si bolon mahami sarupa do bolon nai hamu tapuna hami perbuena gabe matutu raja nami para siduli di naung marliga-liga tutur hita di nama las ni roha hita di nama muhai sahatro di nama ni pul rahatro di nama nguduti nang si pulata maulot tatong di bagas sadarion martiti ima donon nami songon nari dok nama tua asana puran serara uruk niatupan ni bodon raja dak danak petok saharo di nasipul ulau tahun dak danak pedangong nama rungut-ungut ikusudi mahita marlas ni roha matutu raja nami di parsaurata di bagas sadarion ima beremu nong gabe hela nami boru nami i gabe dohot tamuna puna saburu marhite ima hu parsaulihok kami sinamot siar rajani yang boru nami marga Tanjung gabe mau di nahu parsaulihok kami sinamat ngagodangi dak tamahol kami marsaulihoni ala nong marliga-liga tutur hita maraha maranggi mahita dia kaparadaton tuari namangi huton di bakobasion namar perdomuan tu ada ni siabatakon
nauli na dengan sahat rodi na sa rumah tua yang kota itu are namangi huton. Ia tung hamu di jolo hame madipudi. Ia tung hame pe di jolo hamu madipudi. Sisara bakoba siam mahita sisara tahi. Donon nami masona ni dot nama tua. Balit tak pagabe tu modal hosita doan. Arit tamatong gabe nawarap pasidoli. Toktong mahita marsi baulolo. Matitu. O pasat kami masih namot nagodangi tu rajane apara sidoli nami. Don nami masona di dot nama tua. Asatit tinana tinopa hodong malas ni rumah. Otik sosa dia pe sinamoton na hubagi tu rajane apara sidoli nami. Tu hatta mana manggohi pasu-pasuna. Asa sahat solu sahat tu botean tu homa di rodang ni bulan. Leleng mai nunga sahat pasaton nami masih namotot tu rajai. Sahat mahita tu panggabian sahat matu parhorasan. Doktong mahita di ramot itu. Matitu. Tidak boti mahame raja nami pasahat ma. Iya. Sama bekam so. Tu dia menang. Kalau ada inang mak. Iro. Orang jauh nang jauh. Tukin naik. Bentar. Mula tema di Tuhan, mula tema nang di hamuna para nami. Pas besok ada munai amang raja nami, ditikon namar dong tubuh meita. Ya, diulang ni helamu ima berenami, burumu naga bisa buru ita. Jadi alani takas ma tutu sonda dari nama tuai, takas ni bugas ni bora, takas bugas ni gaja. Tadama hamu, pahupun nama ora, si bota ada do tutur ni raja. Alani dak sampai hati hamu, tang mga leon, mana patadahon, ima helamunai, doho burumut burtai, tuhame tulang na. Jala dak sampai hati hamu tutu, apara sidoli, nalau babuk sude sinamo di burten ada gudangi. Jadi hame pe lasadorhan nami di si. Asarohana nami do songok kata ni nama tuai bagok dari nama halto dulu nama ruyen. Horas sami nama jalo lam digada nama amu nama ngalian. Jadi do tutu dilea do hita hai pason do sadani roha lumobi dihami udurani hula-hula muna. Amang baru takasre botahami na burjulo homar hula-hula. Alana huberego sian habur jomi radero hami sudah hula-hula muna. Jadi lasia rohanami asa ador haduk kama to kutung ni lobu sarma tua mahombu amang baru julan nyeron pairing arang anak do paupu. Jadi soksoni madiho bere hasian do toboru. Jadi burang do hatani nama tua nama dokon totong dari nalubang nang pede hukum birere. Totong dari baru ni tulang manang baru ni sepeda bere. Jadi alani nang pede po baru tapu bolono tong de bersih boloni. Iya, onak saya holan yang garoham hola bertapu bolon. Napa dua mu saya bere lumbobi molo punguan ni si bolon. Ala ulala jodoh mar internet. Adong gopungan si bolo si dunia. Setong lupa ho, satong ada ging si bolo do. Iro molo bapak mulu lupa bodo pe. Wajar deh, alana bodo pe no 10 ula-ula. Ala setabi emang boro. Jadi asa betul mualat nyon. Asa pamanat husi bolon lumobi nang parna. Alana atara dong no bisik-bisik binege. Hita si bolo kurang pas. Alai salpu mai. Jadi pagar yamu. Jadi song-song ni dari baru. Baru tapu bolon. Pasak bapak tanah kiningan. Bapak taruh si bang tubuh. Kami masih penudun. Jadi ala ni. Jodoh nama rumah tangga agak orang pas. Nampe ala adong pendidikan do segala macam. Dan ala ni tua. Jadi suatu parjolo mangalu-alu. Hujabu ni bapak tetapu bolon. Jumolo mahoro hujab nami si bolon. Da beruda alana ngasih sada boru behan. Bulan go belakangan on salautik tan berkati hujabuni bapana. Daka berkati hujabuni tulangna. Ngapain kurang harmonis. Jadi iba kami tona tuhamuna na dua. Jadi molahatani Tuhan nama dokon amang
Isara Tesalonika 5 ayat 10 lalu. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Ima pakaiamu, diulamu. Songani masa kami Raja Udali. Jadi siapa saja sawatik tuaka neon abakon. Lili di hamuna dua pengantin. Tohoro songon na didok ni hala amangon nakin bola dong masalah muna unang mga lualuhoy nang tuhala bapa doho oma. Lebih baik doho mga lu tu si bulon ni suni. La hami pen manang na kulon nami si Leli boy do penang. Manang napasingoton namin na po sapi hata tu si barani do pehami. Alay mo la amangan nonan na manubuh kamu mangorai si Leli agak segan. Jadi pangidon namin nang bola dong siki masalah jangan tor mangido pulang aku. Di marpangiduan komos hami tu hamuna dua ba say idongan itu hama rumah tangga munaon ay totong ma say tabay tuwa mapaso-paso tu hamuna so ni ma hata siya kami tulango ingo ma ito rumah tangga akan Tuhan ikon damai sejahtera mudah lo situ doan hari temaga ben akan berkeluarga asa olo hita marsi pololuan jadi boha amang bersisa lang mereka Kita marok. Jadi iya apa baru naik yang bernaik ke kursi 2 urus baca lurus nama kita baca urus